Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattí. Aijja 2024 Mer 25 tarík, cónibaror din. Añí ar silsilawar boyan part nombor 320 onorár muúntu pec gorír. Noiya uggúa mouzur uore, táki Rohingya koumor bútore báfana toiyar óibolla buli. Íbar nam óilde ki buli hoilé mouzur Rohingya Guardian Council. Mani Rohingya Sorforosti Council. Íbar uore kissú hotábattára hoiyúm mouzur uore, te acá gorí incállah onorá fúniba. Gura duniyar kuna kuna Rohingya baf bái ma boin ókkol zeddúror mazé añár program ibá saár adde fúner, ítara bekkúnoré añí dassé salam, cúkuriya, tahiya zanaiyóre istekbal gorír. Te báiyain ókkol, kissú hotá hoibar age ekkána gorí furan hotá yó hon forer. Añí goto hailla dassé uggúa part nombor 319 nombor, zibá niki pec goijjí koumor muúntu am hétab hísabe, zibá niki 15 taríkor mazé rekod gorí 20 taríkor mazé post goijjé, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununir, zibá niki 13-14 minitor uggúa mani YouTube video tokrir accíl íbaré añí tocrí gorí lamba gorí hoiyóre dassé gura Rohingya koumoré íbar mazé cámil óibolla, sát dibolla, taawun goríbolla añí dassé dawot pec goijjí, tocrihán, tofsilor sáte lamba gorí buzáiyóre. Te yían baade dassé ehón íba post ónor baade bout báiyain ókkole dassé añáre telifóne kontek gorí gorí aiccé. Te kissú hotábattára zibá niki ehón mani tará añáre hoitó sar, yián onorár muúntu age añí pec gorír. Ítara hoitó sar de ki buli hoilé, Mastor Muhiuddin sáb, one dassé eçé hotábattára hodinor zoriya koumor bútore beca beci mani zouwe zouwa, confusion, golot fahemiya ói zagói. One esátor mazé dhila dhila hotá hoó. Ar hotá hoó de ínoré dassé honó ain kain thík nái. Tar baade one monottú zeén endilla dassé hoiyóre koumor muúntu, koumoré dassé golot fehemir mazé mubtala gorí dibálo. Étalla buli tui hon háisiyote dassé añáráre hotá iín hoódde iín añára hoiyó no fari. Ar dassé, ar tui hoódde hotá iín hoddúr biccác goríyoré, hoddúr hókkor uore, hoddúr sóhir uore, one iín añáráre hoódde de koumoré buzódde, yiáno añára bála gorí buzí no fari. Kiyólla baze battú hoóde ki buli hoilé, ehón morkos loiyóre, headquarter loiyóre, ground loiyóre tuáñlla honó link nái, taalukat nái, kontek gorí no faror, en hoiyóre hoiyó de asé. Ar ebbar hoóde ki buli hoilé, añára bútore bútore bekkún ham ókkol añára gorí de asé, en hoiyóre aiyó. Toi ehón aijja 1.5 bosór lóti asé nizam accíl, Arakan Rohingya Salvation Armyr dassé Commander in Chief, ar morkozottú honó statement ókkol bair no. Te yá dassé uggúa bair óiye mottor one íbar uottí dassé hotá hoiyóre aiyór. Te koume keéngorí dassé jinis yián hátor mazé loibó, ar koume keéngorí yián biccác goríbo. Añára tó zani Arakan Rohingya Salvation Army zodi groundor mazé, hókkor mazé asé de óile, ítara fight gorédde óile, ar tuñí hoiyó de hotá hísabe adde, Commander in Chief e hoiyó de hotá hísabe, iín zodi hotá sóhi ói de óile beci cúndor hotá, kintu ehón ehón gorom foredde adde, mani eilla keén gorom foredde endilla hotá. Kintu eçé tó hotár mazé kissú unnúic bic asé, ziyán añára tuáñttú zaintam sai. Tuñí dassé ziyán niki zano, asóle hákikot hísabe hókkor uore, tuáñttú dassé añára biccác gorí fari fán, ar yián sóhi ói de yián endilla verification gorí fari fán, endilla gorí hotá hon foribó, hotá rakíyoré hon foribó. Te yián dahá dassé, esátor mazé dhila dhila honór zoriya dassé, añára zetará niki así, dec bidecór mazé, ARSAr uore bála nozor rakí, ARSA loi mili ham goittám sair, kintu ítarattú dassé confusion foida ói zargói. En hoiyóre añáre kissú sual juab ítara discussion goríyoré aiccé. Te étalla buli dassé ítara ki hoiyé de hotá yián añí tulí ditam saidde ki buli hoilé, tará hoódde Arakan Rohingya Salvation Army ehón ze niki Commander in Chief e hoiyé buli hoi, tuñíyo hoór íbaye nize baize hoiyé. Ehón añárattú hátiyaror honó homi nái, furaiya hátiyar asé, zatte mone hoó te aiyóre górot bái. Ehón dassé tuáñrare añára welcome gorír, en hoiyé ekkán hotá. Ar ekkán hotá de ki buli hoilé, 1.5 bosór lóti añára kucíc gorí nizoré bála gorí toiyar goijjí, hotá yián ekkán hoiyé. Tar baade tin nomboror mazé íba manúic bekkúnoré dassé gom adde hóra maf gorí diyé buli hoiyé. Ei hísabe dassé hela mola asé de mastor ókkol, injiniyar, daktor, siyasotdan ókkol, ektivist ókkol, ítararé dassé ARSA loi mili ham goríbolla buli dawot pec goijjé de asé. Te iín toi ibáye hoiyé de hotá iín ore tui hoiyé de eri. Kintu ehón añára zetará niki samiin ókkol así, fúniya ókkol así, dec bidecor mazé así, koum así, añára to furafuri bábe jinis yiánore añára matár mazé ainore gorí nofarir, buzí nofarir. Etolla mozid tuáñtte dasse añára kissú zaintom sair. Tuñí dasse hon háisiyote hotá iín hoódde ekkán, ar dasse ki hotá hoódde iín dasse hoddúr sóhi, ar yiánor hákikot ki yián añára dasse tuáñtte zaintom sai. Endilla hoiyóre tará dasse kissú hotábattára dasse añár loiyóre hoiyóre aiyér. Iín amfam manúic no, ziín niki elóm ola, ektivist ókkol asé, tonzim ókkol asé de, endilla manúic. Te yián ítara hoitó sádde ek nombor mazé ARSA hoóde ibá dasse ground or mazé ham gorér, yián to añára zani, fúinni. Te añára to yiáno zani de ki buli hoilé, Háfez Ataullah ye hoiyé de ki buli hoilé, añí to ede president óibolla aiccí de yó no, prime minister óibolla aiccí de yó no, thiañ foicá hamaibolla aiccí de yó no, nam tuwaibolla aiccí de yó no. Rohingya koumore hefazot goríbolla buli, difa goríbolla buli, jan dibolla de jihad goríbolla buli aiccí de añí. Tuáñra ziyán mili zuli ore goríba mocuwarar sáte, ziyán koumolla decólla bála óibo, iín muctaraka bábe fáisala gorí añáráre zendilla gaid gorí endilla añára dasse goríbolla toiyar así. Endilla hotábattára dasse barbar mane commander in chief e hoi aiccé de asé. Ar añára dekí de ibá zendilla niki hotá hoiyóre aiyé, yar age endilla bout hotábattára hoi de asé. Ehóno hoódde asé, kintu hotá hísabe to ham to no. Hotá ibá dasse polisilla hoódde né naki sóhi hoódde yián añára buzí nofarir. Kiyólla añára to tará foijjonto foóñsi nofari. Kiyólla ehón dasse Arakan Rohingya Salvation Army r dasse ibá hátiyar wala party ibá faáror mazé asé, ibá ede asé. Kintu Arakan Rohingya Salvation Army r siyasi political wing Naingeri Gandari ibá hoçé. Naingeri committee ar de international IPP saiya committee ibá hoçé. Hár loiyóre contact goríyóre keéngorí dasse añára ibá loiyóre zugazug goittám. Ehón añára Amerikar mazé zimmadar hon, Malaysiar mazé hon asé, Australiat hon asé, Canadat hon asé, endilla dasse Bangladecor mazé hon asé, añárattú zodi honó jinis zainto mone óile, añárattú honó contact goittó mone óile, añára hár loi goittám. Gúri gari tuñí uggúa manúic rastar mazé mati mati táko, mazé mazé, mazé mazé nizam ói zagói. Te tuáñttú fusár loilé dasse, tuñí dasse ek saitiya hotá hoi felo, te tuñí ekzone hoilé óibo né? Te endilla añárattú dasse ibá verify gorí fari fán, hár zagar mazé ARSA r manúic ókkol ar toóm foribo. Zendilla niki ítara hoitó sádde ki buli hoilé, Mogor sontras party zibá niki Arakan Army asé, ibá ítara larái goré, taráttu fouj asé, command asé, faáror mazé tará group asé. Kintu ibáre salaibolla ítarattú de siyasi platform tará banai raikké, United League of Arakan buli hoiyóre. Zani ki Rakhine bre, mane ítarar United League of Arakan buli hoiyóre tará political party ítarattú asé, íbar mazé zodi ítarattú siyasi committee asé, ar duniyar loi contact goríbolla buli telephone nombor diyóre, nam diyóre ítara dasse Kain Tukari di raikké. Tuáñrattú honó hotá hom óile añárar spokesperson Kain Tukari loi hoó, íbar telephone nombor endilla ya. Te ehón ARSA ttú endilla honó mamala zainto mone óile hattí zaniyum. Jinis yián honó añárattú telephone nombor ó nai, contact nombor ó nai. 19 party dasse ehón duniyar mazé Rohingyalla buli dasse nam diyóre tará dasse ham gorér. Ére dasse Nur Islam bái tarár party asé, endilla aró oinno oinno party ókkol asé. Tará dasse ére añárar loi contact goró, fonna Nesen nui, telephone nombor edún, añár loi hotá hoó, Twenki fonna ettú nombor, añárar loi hotá hoó. Endilla Nur Islamor Professor Habibullah ettú nombor, tuáñra añárar loi hotá hoó. Endilla gorí fottí zone contact goríbolla dasse telephone nombor ar de manúicor nam diyóre diyaiyé, contact goittó honó ar osubida no. Kintu ARSA ttú endilla no. ARSA ye hotá udón hoi zagói, cóuwa ham goré buli hoór, hár loiyóre contact gorá foredde jinis yián ibá zodi ground ottú táile, morkoz ottú táile de commander in chief e zodi no hoilé, añára keéngorí ore dóri faijjum, añára hoi faijjum. Endilla ekkán sual gorí ore aiccé de asé. Te añí juab dile ki buli hoilé, ítara to morkozor torofottú, ARSA r torofottú hámica hámica age yó hoi aiccé, mazé hoi aiccé, nize baze Háfez Ataullah Bormar zononi hoi diye, onora bout group or mazé de, mane YouTube ot fúinno de asé, ar endilla Moulana Muhaddes sáb yó de asé, Mustak sáb yó hoi de asé, baáre de asé, hotábattára hoibolla, safaroti goríbolla, siyasi goríbolla, ar de asé zorurotmond ziín asé ín goríbolla murubbi hísabe, zimmadar hísabe, mastor muhiddi hísabe añára banaiyí, endilla hoi de hodún message onora fúinno de asó, ei hísabe mati diyéri añí. Añí zeddúr matibolla buli hók asé, zeddúr mati fari, eddúr mati diyéri. Ar ítara zendilla zetodin toiyari morhálar mazé cúp sádiki toiyar gorón forer, tákon forer, endilla añí cúp sádiki ektiyar goijjí diyéri. Te ehón zettór mazé añárar commander in chief field or mazé aiyóre mater, zettór mazé amfán dawot pec gorér, Toi yíanoré aññí ódode am fám toiyar goríyoré zasse, yíanoré lamba goríyoré buzái dile yíanottú honó kusúri nái. Ar tuáñrattú honó hotá zainto mone óile, honó hotá goitto mone óile tuáñra añár loi konthek goró. Ar tuáñra zodi añár loi konthek goródde óile, añáre biccác nogoródde óile, tóile ar háloi gorón foredde yíano zano foile, yíano zasse tuáñrare nombor de, telifón nombor, manúicor nam añára aní dir. Ehón toó ARSA-lla bóli zasse homadde bicí, Cúzauddin hoó de eggúa bái asé, íbayó mate, aññí mazé mazé mati. Endilla mazé mazé Cóbbir bái Austreliyattú íbayó mate. Toi ehón zimmadar hísabe hon adde hon de yían zasse morkozottú cómol óiyoré ítara elan gorí dibou. Toi elan gorí dile onorá endilla zasse hotábattára fusár loiba. Ar tuáñrattú endilla ARSA loi ham gorón foredde óile, ARSA loi zasse mit gorón foredde óile, ARSA loi hotá hon foredde óile, tuáñra yó zasse endilla foila mocuwara gorí endilla uggúa deligét tuáñra toiyar ó. Honnúar mazé dol ón foredde, hoçé zaile dol ón foredde, ki onlainor mazé hotá hon foredde né, añára zasse commander in chief loi hotá hon foredde né, yáto ARSA-r ziín niki baáre asé de spokesperson ókkol loi hotá hon foredde né, endilla uggúa náli mui understanding aiyóre bekkún gorá zait fare ar nofaré de en no. Ehón zasse Rohingya koumor hálot hísabe, bekkúnottú mili zuli ham gorón foredde hísabe, ARSA zasse open mind loiyóre zasse guna koumoré zendilla dour diyé, elóm wala ókkol, fonná wala ókkol, daktor ókkol, injiniyar ókkol, mastor ókkol, bekkúnore dour diyé. Toi ítarattú mone hoódde óile hámaha zanon foribó. Toi koume saá de endilla, koume siyasotdan ókkole saá de endilla, sóhi bábe zodi ham goródde óile, tóile hámaha ARSA loiyóre tuáñra zasse dil gorí faribá. Age zaá kessú iín de ekku maf di félaiye de hísabe iín honó tulá nozar. Ezzon arezzonor mon hála-háli accíl. Ezzon arezzonore bála de bura hoilde accíl. Iín bekkún zasse fúrai giyé goi ehón. Hétolla ehón ei ze uggúa farti asé, gom adde hóraf, mane, groundor mazé ham gorér buli hoór. Te endilla zasse baáre 1920 farti zasse koumolla ham gorér buli hoór. Iín zar zar bote tete farta-farti goillé to honó zasse añárar faida noóibo. Faille añárattú miliyóre gorónor mazé faida asé, ar zodi nofaille zar ham te goríbo endilla ar iya. Kintu tar baade yó zasse ehón Rohingya koumor bútore uggúa aksoriyoti manúic ókkol mili faribólla buli, aksoriyoti manúic ókkol miliyóre, farti ókkol miliyóre, tar baade ek hotár mazé aiyóre, tar baade siyasi safaroti, insani hamdordi ar enkelab iínoré ekmatro ducmon zibá asé Mogoré, ar zasse añárar dusára ducmon zibá asé Bormáre mukabela gorí Rohingya hókore mumika kamiyab goríbolla buli añárattú hámaha zasse jirga hoó de endilla uggúa, añárattú uggúa sorforosti uggúa tonzimor dorhar. Kiyólla iín zar zar bote tete gorí nofaré. Bekkún siyasot goródde manúic ókkol bekkúnottú, eçé elóm wala bekkúnottú igo hoó de ibá asé. Igo hoó de húdgorzi, nofsiyati, ham baçai. Honikka honikka tolla toiyóre ham goittó nosar. Ezzon arezzonore cúno mono goré, ezzon arezzonor matá hát ham goittó nosar. Te ei hísabe zar zar bote tete zasse ham baçai, añárar ibá sóhi buli zasse bibinno farti ókkol, kisím kisímor farti ókkol banaiyóre zasse ehón operate gorér. Te manúic iínoré milon hoó de ibá eto asán no. Manúic iínoré milaibólla buli koumor bútore uggúa sorforosti farti táke, zetará siyasot gorí ano kintu murubbi, zetará zasse facilitate gorí de felese, mane yián óibolla bondobos gorí de. Zen niki ze ham goríya manúic ókkol asé, ítararé milai de, boá gorai de, tebilot tíya gorai de, tarár loi zasse buzafora gorí de, endilla zasse ham gorí de uggúa guruf lage. Zibáre jirga buli hoó de riya, sorforosti guruf. Rohingyar bútore kessú elóm wala manúic, kessú foicá wala manúic, kessú buzé de manúic, ítarar uggúa guruf bandiyóre, eçé ALSU loi hotá hoiló, ARNU loi hotá hoiló, ARNA loi hotá hoiló, ARU loi hotá hoiló, ARSA loi hotá hoiló, iín bekkún hotábattára hoi baade taráre ekkán tebilot boói faribólla buli kucíc gorí de uggúa alok tolok mehénnotor zorurot asé. Kiyólla iín zar zar bote tete no, tarár ká tará mili nofaré. Étolla buli ei Rohingya koumor bútore ziín niki ehón zorurot asé de activist ókkol asé, tará zani gorók, nozani gorók, koumolla gorér buli tará dabi gorér, eklasor sáte gorér buli tará dabi gorér. Kintu tará ek kuáñte boói nofaré. Síra síra, fath fathe boói táke. Toi kiyé itaré bad dibálla, kiyé uitaré bad dibálla, kiyé itaré bad diyóre nizor gá nize goré, mon kiyazi goré. Toi étolla buli ibá uggúa añárar bútore ettefak ettehad aái nofarér. Añára ekkán náli muiyó añára furafuri fai nofarir. Kiyólla Rohingya koumor mustakbel bicí andár, yiánottú añára Rohingya koumoré nejat delaibólla, añárattú siyasi safaroti, enkelabi, ar dasse insáni ham iínoré dasse muctaraka uore gorónor dorhar asé. Ar ARSA ye dasse barbar mani dabiyó gorér, tuáñra muctaraka uore añáráre gaid goró, añára ham goríbolla toiyar así. Te kintu añára Miliyó nofarir, hotáyo hoi nofarir. Te e obostár mazé e manúic inóre ek zagat aníbolla, milaibólla, aññí dase Rohingya koumoré dase uggúa guardian council hísabe dase jirga hísabe uggúa sorforosti hísabe uggúa mane council banaibólla buli aññí dase propose gorír, zetará dase e ekhtelafi mosala asé de endilla, ezon arzone buzí nofarer de endilla, ek partir ek partir lake nogoré de endilla, e manúic ín bekkúnore tará buzáiyoré, tará dase ek zagar mazé zoma gorí fare de endilla ekkán rasta toiyar óibolla. Te yían sára to honó Rohingya koume mumikká ham gorí nofaribó. Te ehón zetará niki Mog loi Bormá loi mili goittó saiyé, tará yó buzí aiccé. Kiyólla ehón Moge dase ódode tará loi yó galali gorér, tará loi yó ódode kalla dhaker, tará loi yó dase miliyóre ham goríbolla hotábattá hoilé Mog dehá lagibó, zedin dóra foijjé, dóra, zani faijjé. Te ei hísabe Mog de ek nombor ducmon de jinis yían zani faijjé. Te añára dase ARSA yó yían zani faijjé, fottí partir maincé yó zani faijjé, tuáñra yó zani faijjó, añára yó zani faijjí. Mog ar de Bormá duní zon añárar ducmon, ei obostár mazé Rohingya koumor uggúa kuwot foida óibolla buli añárattú ze ham gorón foré yíanolla buli dase e siyasot nogoillé yó murubbi hódoranor manúic ókkol, elóm asé de manúic, endilla danicwar asé de manúic, kucí asé de manúic, nizor ekkán dase hásti asé de manúic, itará hozzone miliyóre añárattú dase ham yían gorón foribó. Te ocubida nái, Arakan Rohingya Salvation Army zodi onorattú fosón lagedde óile, hotá hoitó mone hoódde óile, aññí nize baade dase contact gorí dase endilla ekkán bebosta óibolla kucíc goillám. Onorattú ki hom forer no forer onora toiyari goró, ar hone hone ki hoiba, ki hoiba, onora yían toiyar ó. Dorhar óile online or mazé añára dase kucíc goríyoré, añárar zibá niki commander in chief asé, íbar uddá aníyoré, íbar onora sual juwab ókkol, inor juwab íba nizor mukóttu di faribó. Ar ehón dase internet nái de hísabe, Arkanor bútore obosta beci hóraf asé de hísabe, zodi onora honó sual juwab goródde óile, íbar hañsé nái foóñsai dilam, foóñsai dile íba dase ódode onorare inor juwab ore di aibó. Ar endilla dase uggúa spokesperson dase añárattú ankori dase elan goríbo. Ar endilla hon decor mazé haré contact goille keén óibo de, inó dase ARSA ítara dase morkozottú zanai dibo. Te ei hísabe aññí ze báiyain ókkole añáre direct contact goijjé, ze tará hoódde ki buli óile tui nozaní nosunti óile dase mon kiyá nohoiyó hoódde endilla. Aññí za kiccú zaní, iín dase alol elan honó hoi nofarir, ar zainleyó nozané fán ói táun forer kiyólla decór bútore gorilla jongor dase lorair mamala. Bas, aññí endilla hotá hoi faijjum, ziín niki safarote asé, siyasot asé, diplomasi asé, tojoziya asé, koumor zorurot asé, ARSAr hákikot asé, iínor aññí dase alol elan buzái faijjum, añár loi tebilot boiyóre dase onora debate ó gorí faribá, mocuwara ó gorí faribá. Te ei hísabe dase aññí zibá niki añár 320 nomboror part ibár mazé fura duniyat asé de kuna kuna Rohingya baf bái maa boin ókkolore hoitám saidde ki buli hoilé, ehón ettefak ettehador zorurot, mozbut uggúa fouji kuwot bananor zorurot, añárattú ducmon duwar bútore zibá beci hótara íbar loi dase mukabela gorónor zorurot, tar bade ehón añára bekkún ek hotár mazé aónor zorurot. Zar zar party tete rakó, honó ocubida nái, zar zar hotá tete hoó, honó ocubida nái. Kintu añárar moksod ekkán de étolla buli añárattú ze ziyán goríbo gorók, íbar faida Rohingya koumor am famor uore on foribó. Ezzone ham gorér yían ar ezzonor uore nuksan no on foribó. Onora hoi fare de óta Falastinor mazé yó 14 party fight gorédde, ítara honó uggúa no. 14 party bekkúnore Putine nizaiyóre, Raciar mazé, Cinar mazé nizaiyóre, ítarare dase already uggúa platform toiyar gorí diyé. Age zibá cúruttu goijjíl PLO buli hoiyóre, Palestine Liberation Organization or under or mazé tarare milaibolla kucíc goijjé. Yá ítara bekkún muttaheda tor ói giyé goi, ek ói giyé goi, kintu zar zar hottete gorér. Añárattú endilla uggúa fungsen loiyóre ham gorón foribó. Añára afosor mazé hoijja diyat táile, afosor mazé dondo gorat táile, añárar cókti bekkún borbad ói zaibó goi. Te étolla buli endilla ekkán ham gorónor zorurot asé de étolla buli añárar bútore zetará niki Rohingya baf bái maa boin ókkolor bútore murubbi dóranor asó, onora añárattú miliyóre uggúa sorforosti policy re aniyóre añárattú hámaha mani uggúa guardian council or zorurot de hotá nái hoitám sair. Ar akérottí hásil kalam hísabe yiáno zanaitam saidde ki buli hoilé, aññí nize yó hoóidde no, endilla Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief e yó hoódde no. Sirif ARSA re be tuáñrattú modot gorón foribó, ARSAr mazé aón foribó, ARSA sóhi, ARSA bade bekkún golot, endilla añára hoóidde no. Hár jomat bekkún daste azadana tahárik gorér. Tuáñrattú zibá gom lagibó mazé tuáñra gorí faror, zaré gom lage tar loi hotá hoi faror. Kintu hotá óilde ki buli hoilé, hákikotor mazé añára mili zuli ham goríbolla buli daste plan ibá, program ibá diya zadde. Zitarattú ARSA re gom no lage, ARSA re support goittó fore no fore, itarattú fore bora zuri goró buli hoiyóre hono añára dabi gorí de yían no. Zodi ARSA ye zodi búl goré de óile onora búlore dahái do. ARSA ye zodi golot goille golotore dahái do. Kintu kissú ham enkelabor baade asé, unnúic bic ói zagói, fottí jinísore hosúri tuaile hono óito no. Hákikote ehón hálote házerar mazé ki gorá fore de yían óilde asól hotá. Ehón hálote házerar mazé de asé añárar mamela agor dilla nái, ehón bodoli giyói. Bodoli kiyólla giyói buli hoilé ehón de asé Bormattú baró ehón de asé Mog de asé muúnti aiyóre añáráre de asé hótom goittó sar. Añáráre zulúm gorér, ottasar gorér, fúrai felar. Tar baade añáráre de asé hono cooperation no gorér. Añáráre hono de asé ítara damo no der. Te hísabe ehón boro mamela óilde ki buli hoilé ducmon to duwá, uggúa Borma, uggúa Mog. Ér bútore ek nombor óilde Mog bicí hótara añárálla buli. Te ei policy inore buzíbolla buli añárattú uggúa jirga, zibá niki Rohingya Guardian Council uggúa zodi banailé íbar ekkán moksód óilde ki buli hoilé baiththá. Yíanor moksód óilde ki buli hoilé añára bekkún Rohingya zati, Arkan añárar de asé zomin, añára de asé Rohingya ókkol musolman, baháisote musolman hísabe añárar zindigi edde añárar enkelab edde añárar fura zindigir zibá niki zowabet asé íba Allah taala Rosulor córiyotor bútore táiyore gorá fore. Te ei hísabe ei tinnán hotáre maniyóre añára ducmonoré añára de asé fáisala loiyóre añára zar zar ham fiti goillé yó de asé añárar afosor mazé thokra no afan goríyore keéngorí añára ham gorí farir. Ar ehón zetará sila sitti ói táikke ítararé keéngorí añára milai farir. Te ehón añára hoilé to hono no milibó. Te étolla buli uggúa jirga, uggúa zodi sorforosti party óiyore, ítara fottí party leader ókkolore hotábattára hoiyóre, taráre de asé buzáiyore, milaiyóre, taráre zodi ek gorí faillé, añárar yián ekkán bicí boro kamiyabi óibo de jinis yián aññí endilla dekíyore de asé onorar muúntu ei plan ibá de asé aññí pec goillám. Rohingya Guardian Council, Guardian Council ibá banaibólla buli añárar báindore de asé aroz gorá zar. Étolla buli ar ibá sombonde kissú hotábattára hom hoillé yó onora añár loi zugazug gorí faribá. Te añár loi honikka zugazug goittó mone hoilé, aññí to ekka bicí busy mazé táki de hísabe táki ba no táki onora message di faribá. Te añár telephone nombor óilde 2028803821. Ibá óilde añár telephone nombor, ibát goillé onora faiba, ibát WhatsApp ó asé ni. Te mucowara gorónor mazé hono de asé gunári nái. Ehón añára de asé mon halahali gorí boi táile hono no óibo, añárattú etor ar zoli gorí de asé hotá hom foribó, milon foribó. Te ei hísabe onorattú zodi ARSA sombonde hono mamela tákile aññí yián de asé, yiánor mazé participate goijjum, yiánor mazé debate goríbolla toiyar así, mucowara goríbolla toiyar así, hotá hoibolla toiyar así. Te étolla báiyain ókkol, hálote házerare modde nozor rakíyore de asé añárattú ehón mili zuliyore de asé añára ducmonor mukabela gorónor rasta sára ar hono rasta nái. Ar defaye hátiyari kuwot sára ar hono rasta nái. Yián bekkún onora buzó de hotá hísabe aññí hotá rakíyore añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Muhiuddin Amerikattú.